Basha, imodoka iragiye. Muri sûr ko ibintu byose bavyinjije? Mama, byose by'abahungu babyinjije, ibi ni vya nyuma. Elisa ari hehe? Yavuze ko arushe ngo agiye muri douche. Oya, ibi ntibibaho. Ni ibintu mutareza gupanga aje muri douche. Mama, urazi ko akazi ko ngaha kagabuye, umwe wese afise ibyo akora. Je nariko ndapanga, nawe sinzi. Uje kumubwira ko yagize amakosa cane. Ndafise urgence gato, turaja gusubira mu mwanya ncangaruka. Turasubira mu mwanya. Unzi ko dufise akazi kenshi k'amatana kimwe turapanga. Oya, je ntaco, je nzobikora ejo. Ariko umubwire Elisa ko yagize amakosa. Sawa, turasubira. Mama, ntutebe. Oya, sintebe. Ndakubwire Charles, mu bintu vya mbere jewe nabonye bibabaza umugabo nuko amasaha yo gutaha agera, yiyumvira iyo aza gushikira, intuni ikamwuzura mu mutima. Ndababaye shashare, ndababaye kabisa. Jean Pierre. Sa? Ntako twese atavuga ngo berera de mu ngo zacu, mwishwanje nta undi mugabo munganya ingorane muri quartier Oya. Yawe. Sinibaza kabisa, reka sha, naragowe, naragowe kabisa. Mugabo rero kimwe coco nokubwira nuko wogerageza ukibagira urya mugore wawe. Nta kundi, nta kintu kubwira, wogerageza ukavyibagira ivyiwe, ukamwibagira. Novyibagiye nosubiriye iyo agenda, mugabo ntantware n'abana. Erega abana ashanikira umara mu rugo, kuko abana baramara irungu. Mugabo ubu uya iyo bitiranye na zirya ngorane nsanganywe mu rugo, nca numva nosara. Mbega urazi burya ko je ntigeze ntahura ingene urukundo rwanyu rwahagaze? Jewe ahubwo nibaza ko abantu bamugiye mu gutwi baramwosha. Oya, mon ami Charles, si umuntu yamwoheje. Erega anje nigeze ashaka kubaka. We ntuzi ko anje atigeze ashaka kubaka? Ntuzi ko nagerageje ibishoboka byose bikanga, gushika naho niyumvira kumutera inda, nahone aho vyari yaryama hasa agaca agenda atwaye nayo kugira ngo ntitubane. Jean Pierre, birababaje, birababaje pe. Mugabo rero nkuko nakubwiye, uragerageza uvyibagire, ahandi uzosanga ugiye uraseka ibiti n'amabuye. Wa mugore yanterefonye na Allô? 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 Ego. Non, umve ndakubwire Sophie. Amanda si umwana, arakuze. Arazi ico akora. Eyo nzopfa were banga. Wewe urukwa mu nzu yanje n'ibi ngira ntuzahure iki gitambara. Ibi ni ibiki? Ibi bintu vyandagaye ngaha ibi ni ukuvuga iki gitambara ushobora kukizinga neza ukagikura ngaha. Iyo ukizinga neza ukagishira ahakurisheze wabaye ivyo nakubwiye vyose nsanze atari kimwe ugize. Amanda ari? Sinzi iyo yagiye, kuko mu kugenda ntiyasetse. Mbese ngaho? Nje kubwira ko atansezeye, namenye isaha yagiye gutyo. Filipo, ni jewe uri kurishura gutyo? Iyo nyishu kuya jewe. Urazi ko bunyene no guharurira ukagenda. Eh? Hewe. Iyo ndero ni yahe? Ariko mana yanje. N'uyu muhimbiri nawe ankengere. Vyo ngaha bigoye vyose. N'uwo muhimbiri nawe ankengere. Chérie, asante. Wow. Ndarushe. Urarushe. Umva niho twari tugiheza kwimuka. Yego. Twari bwaheze no gupanga ibintu. Yego. Chérie, by'ukuri kuno munsi w'ejo ndumva ndyohewe cyane. Naje ndaryohewe cane. Nawe? Cane gose. Tugeze kuryoherwa vraiment kamere n'umukunzi nawe tuvyumva. Niho twari tugiheza kwimuka. Yego. N'ibintu ntitwari bwaheze kubipanga. Ariko jya nawe hasigara bikora nta kibazo. Oya nje nyaruka kubafasha. Yego. Kwimuka biraruhisha cane. By'ukuri ko nashoboye kuza muri rya quartier yacu ukagera hafi y'aho mba nukuri byaranduhe cyane umushaha wanje. Twimukiye ahantu heza hameze neza vraiment. Nahakunze. Wahakunze? Cane. Hey, muri ino quartier yacu ibintu byose bimeze neza kandi turakundana cyane. Byahora bitugora kubonana ariko bizakora cyane kuko wagiye hafi yanjye. Wagiye hafi y'umukunzi wawe. Reka ndakurabi. D'accord. Abana gute barakomeye? Yego bameze neza gusa bararusha. Oh. Bariko barapanga kwimuka biraruhisha cane. Biraruhisha cyane nivyo. Ariko rero umukunzi wanje naho ndyohewe ntibaze ngo umutima wanje ndatekanye. Kubera? Ntabwo ntekanye nawe. Urazi impamvu? Ibuka mukesha nagusabye yuko nkunda tugira mariage. Ndetse mbere ukaba uwanje nanjye nkaba uwawe. Ese mbere ukambyara n'ikibondo. Ariko ntabwo wigeze ubinkundira. Aho ngeze vura ndumva narengewe. Please ndagusabye. Kora iki? Ikibazo nokora kugira ushobore kumva mu borogo yanjye. Ndagusabye ndagukunda. Ivyo nasubiye kubigarukana. Ivyo ntitwabiganiriye kuva kera cane. Urabizi ko nabiguhakaniye. Nukuri ndagusavye. Ntusubire kwiyumvira ivyo kugira mariage. Narabiguhakaniye. Urabona ko n'abana banje batagukunda. Umbabarire cane je nkeneye kurera abana banje. Abana bawe honyine muragiye amhasa yawe umwe aranyiyumvamwo kandi n'uwundi ndiyemeje kuzokora ibishoboka byose kuko nawe nyaranyiyumvemo. Nukuri je ntavyo niyumvamo. Je nama nitegereza ingo nyinshi. Hariho abagira mariage bakundana ugasanga barakunda umugabo bamaze kugira mariage ntibasubire gukundana. Jewe kugira mariage nukuri umbabarire cane. Je ntibiri muri jewe. Icyo menya ni kimwe, uwo nzi nakunze niwe wanje umutima wanje. Kugukunda byaranyoroheye ariko guheba numva bizongora cyane. Please ndagusabye undira chérie wanje ndagukunda. Hakurya amazi ashuha ariko ntibagire ubumbeho. Niko nanjye ntazigera nibagira ko nanjye nahise umutima wanje. Please ndagukunda. Mbabarira. Marisa, wabonye amasaha? Mama atarataha. Jese umva ndamurinda agiye kuryama. Genda je ndamurindira. Aha twimutse muri ino quartier kubera urya muhungu. Kandi n'ubu ndi sûre ahari bari kumwe n'akarya gahungu. Jaisa, nawe sinzi ingene umeze. None mama nta burenganzira afise bwo kugira ico ashaka. Kuva papa apfa, yatureze ari umwe nta wundi mugabo yigeze arondera. None ubu naho dukuze ntafise uburenganzira bwo kubaho nk'abandi. Ego, ivyo ndabitahura sindavyanse. Mugabo n'uyundi muntu, apana karya gahungu. Karya, we guma umurindire wenyene, je ndagiye kuryama. Genda, je ndamurindira. Mari, kuri wenyine. Jesu usanze agiye kuryama. None kumenga urashavuye. Niga mama, ntubona amasaha yageze ga mama, mbwa nawe uri-exagère. Erega sinari ko amasaha nasamaye. Mama wawe. Amasaha yagiye sinabimenye. Mwafunguye none? Mama wabonye amasaha ageze twaricaye gufungura. Sawa, tugendere kuryama. Ntaco ntibizosubira. Yagushavura. Bo, Versa aya masaha uvuye? Nari mfite ni programme na directeur wa mémoire. Directeur wa we, ayo wize se y'abandi wize, ayo uriko uriga si ay'abandi wize. Directeur wa mémoire wanyu akora ijoro? Yatevye ku masaha twavuganye, nico gituma na Umviriza ndakubwire, uwundi munsi usubiye gushikana aya masaha, uzoca umenya utaha. Aha ni iwanje, ntigwitaha, uravyumva? Mva mu maso, washa, mva mu maso. Ngerekane. Karibu. Sare. Amahoro. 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 Karibu. Murakomeye? Yego. Ego, mwamenyereye muri quartier, ndi umubanyi wanyu jewe. Ah, Ego, karibu cyane. Tareho. Ni sawa none? Ni sawa. Murambara iminsi yeze ntari bwaze kubaramutsa. Yoya, ntaco. Nari Karibu ndwaye. nukuri. Yego, mwimutse maze iminsi mvuye mu bitaro. None watoye imitende? Imitende ubu ni sawa, natoye agahengwe. Yo, Imana ishimwe. Wari wafashwe gute? Yari malaria, naragwaye ndafata amakinini arananira, njaja mu bitaro. Ariko ubu ni sawa, biriko biraza. Nasha, Imana ishimwe. Ni ukuri ndanezerewe, ubaye uwa mbere aje kuturamutsa hano muri ino quartier. None ko mbona umenga mariko musa n'abagira muja ahantu. Yego, Ndabona hari muriko mwigira neza. Nagomba ngenda ahantu, ariko ntaco, karibu. Oya, nzogaruka. Ntaco, naje nihuta, nzogaruka. None muba amajahe kugira ngo ninaza kare mpave impita ndabaramutsa? Ni kuri iri barabara nyene, ku rupangu rugira gatatu uvuye ngaha, portail ya vert numéro 19, ntihagora. Haroroshe. Reka ndaraba ko nohita ndabaramutsa. Nagiye uri kuriga, ngarutse uri kuriga, heburuke izi umwanya munini. Nanjye ndarushe, ariko usanga amabwe mwiza ibigo bitarazamutse. Reka mwana kuntwenza ngo twe twize ngo ibyoroshe, reka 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 reka. Mfise ikibazo kigoye, sinshaka ko nosubiramo. Ntabyo uzosubiramwo, uzobitora. Ndabona umwete ufise, je ndabona ko uzobitora. Mbe mamuvuye? Mvuye kuri wa banyu bashasha mwana. Yo, natebe yaha imbere bariko bantera inkuru z'amateka yiwe. Batanguye kumviza insaku mama. Isaku hari isaku, jewe rigero bika yuze ndagutuma. Emwe, kambike ndaje. Ndahagenda gutelefona ntunyitabe n'ukuvugira. Eh? Waba utayumvise hoho? Nta pere wigeze ubona mu telefone yanje? Nta pere yanje wigeze ubona? Akagayo ngaya nako wonyitaba. Ndagutelefona ngenda kubwira ivyo umukobwa wa Amando, ntavyo unezwe. Nta kintu co mu rugo na kimwe unezwe. Ingo ku meza. Ingo ku meza yahewe. Sinjya akaba yariya kandi urahaza ama brochette. Urabuze intondera. Karibu. Ni sawa. Kelly, reka sha ndaguhamagara tuyaronse umushitsi. Karibu. Yego, mwakoze. Mugowe neza? Yego, n'amahoro. Jewe ni sawa. Ko mutekereje? Yego. Mama ntiyari? Oya. Amasaha? Yego. Jihana ni sawa. Ni sawa. Yuko musoma uduki. Hanyuma mama niyaza, uze kumbwira ko nari nahaciye. Kandi bishobotse, antelefone tuvugane. Sivyo? Yego, ndabona. Ntuvyibagiye? Oya, nda. Yego. Akira 10 000, uze kunywa agafanta. Sivyo? Merci. Kandi kabatembe neza. Tubaza Imana. Oya, nta ngorane ko ndihuta cane ku kazi, hari ibintu vyinshi birindiriye, sivyo? Sawa. Ariko je Filipo, ibintu namubwira. Filipo! Filipo! We Filipo! Aha namutumye. Noneho nariye ntore kuranyumva. Reka. Mbe none aho nagusabiye tugende kwa muganga, ntiwobinkundira n'ukuri tukagenda? Kandi je namaze gusaba rendez-vous, wampaye rendez-vous ya vendredi, uraza tujane ntuzi. Ntacoroshe. Sha, umuntu aba yitonze ibijyanye n'ubuzima. Bon, ndazi ni bwa bubono bwawe wamuzana misi yose, ariko rero il est vrai kwiga ni byiza, siko? Bon, ubunye ko twari dusohotse, twari kuca tugenda kuba turinywera amacupa, ariko uriko urazana ibintu vyo gusubira mu ishuri. Oya, je singerayo vraiment. Uretse Aya. nkubaze, ujya muntu turenganye wamubonye? Umuntu yuwe? Ubu nawe ntukibona? Umuntu yuwe? Nta musito ubonye turenganye yari yicaye afise ama écouteurs mu gutwi? Bon, namubonye. Mbe woba wahora umubona mwino micungaro yacu? Ya visage yiwe si mbere ndayibonye. Mumbajije kubera none? Oh. Nkoye ibiki wewe none gasha? Wewe konzi ivyo bakobwa vyakunaniye, umunsi ho vyakugendeye gute? Konzi sinzi, sindabitahuwe. Reka sha, bijya ari iby'abana bahiriwe, je kindagishinga n'amashure. Reka tubandanye. Antuka aho warinze ubivuga, vraiment wafaditse, ndavyemeye ubundi. Marissa. Kelly, ça va? Marissa, wari mu biki? Urazi umwanya nawe maze nduko ndakurondera. Hewe, nariko ndafata ama notes cyane, umva ndarusha, nje rero ngahaguruka gatoya. Oh, birumvikana sha, kubera ukiri mushasha ama notes ari menshi. Kelly, sa ndagutera inkuru sha. Hewe, haje kurengana aba types babiri ngaha ba grave. Umwe rero sha twarabanye, turarabana, turarabana, hama ararengana batesa. Marissa, je naho urambona imenga ibintu by'aba types naco bikubwiye. Uno musi vyagenze gute? Uwo muntu ciye nshaka kumubona. Hewe, la prochaine fois dusubiye guhura turi kumwe, nzobakwereka, uzoraba. Promis? Promis. Nenje gutora aya ma notes kugira ndagufashe kwimura. Imana sha yarampezagije umugenzi mwiza. C'est rien. Tugende sha, ndayagura. Mbewe wamufise ibintu uriko urasoma iminsi yose, nta kandi kazi ufise? Akira, akira, raba. Mbe ivyo ni biki? Birabe, akira, raba, raba inyishu nkuye kwa muganga, zirabe. Kandi bakuntumye none, ego nukuri. Ariko mana yaje ngo ngorewe ngaha ni nyabaki, eh? Nibyo nkuye kwa muganga aho kubiraba utereye hasi. Biranyerekeye rero, wewe ntibikuraba. Ariko ayo magugu ngorewe ngaha ni nyabaki? Ariko mana yanje, umuntu sinumva ibi bintu nukuri. Edayo je ngera kubwiza ukuri, bica aho biciye, je naravyaye. Ah bon, tiens.